सारी के हजतना ना गुड इवनिंग सभी को। अभी क्या क्या कर रहे हैं देखो। ये है पोर्क और ये है अदरक, ये है ग्रीन चिल्ली, ये है लहसुन। सब्जी कुकिंग करने के लिए रेडी कर रही हैं देखो। ये है पोटैटो और अनियन। ये पोर्क फिर से धोना पड़ेगा देखो। ग्रैंड मदर इन लॉ ने दिया था, ये काट के दिया था। गुड मॉर्निंग जतना आंखे ताबक तमा खाइजाव नाइबा नावग्रा बारि रावसि कुटुक मांग खाना दी हमका नाग बसखां दो हम बिथि रजाक्सि कुटुक मांफ्लांखा ओंखे नाग अंख्लाव हायनो जाब्रां तंबाय हा ताबक साफेरन ओ गदालसि नस दं जाताबो गदाल नसि बिदि माखायग्रान गदाल पावजाक्ता ताबंखे यांसि साप माखायफिउनाय दो नायले अनि दनिया बांगमानिसि दनिया सारान हाल दनिया अरंखे यागबासे साप माखायसिनाय दो यागबासे माखायसिनाय अर भाइन दनिया बुसा बुसा yang hakpa tutuk bo hai khaimani si dus ya khamas kaisa skaya khnamle sap khaimani tabuk khaigra yak ba khaila hanke ruwa rokana si kiribu nai tong dan যদি মনে পড়ে যায় মায়াবিনী আমার চোখে সে দেখো না সে বাঙ্গা মনে আমারও আছে কত আশা বেবুনার বাদন তোমায় খুলে দিলাম আকাশ নীলে দানা মেলে দিও তোমায় ডাকে তোমায় রাগাস মানে বলে নতুন জীবন সেতে গলে কখনো যদি মনে পড়ে যায় পারবে কে বলতে তুমি কখনো আমায় বলা কে চাই মায়াবিনী আমায় চোখে দেখো না সে ভাঙ্গা মনে আমারও আছে কত আশা রাগা রক্সিমায় হাসি মারা সাসিবো बापरे porok khali sijak baye tabok ni din no orang rang tamase rang basa khalang o borok munai so rang bai tama khaimya tongkha thैना hakaba rang basa kha mani o mani humna khas khana malia hakada borok munai sasa lubi tongba o rang ni bangga borok khorok sanan bisas khaye o bisas na sabai rojalang ke borok munai shinba khatama bo hai borok le kono dino no shanti maya je borok ni bisas khaye bisas na sabai ronai borok rok kono dino sok maya ble tabok si nini haikhe bronok lai tongo tai baisa prokani nini o bahai tei bo nini bipot haikba ron kondor bokalai nai koisa sia pusi bai khade baksa busu borom sauda hai borok tongo o rang hingke tamasa rang bahalang haba dala tasade hai songo angke nodos bo rang sada haba dala tasade taman hakba dala saba ang bono makna kama ble borokno bat pare ta khaile haisi borokno bat pare khaile angkhe nani bisas samani ba tei kono dino bisas sajakla asrang bai angbo thangya asrang bai nangbo ganang se busi khade bono busi narok de
মায়াবিনী আমার চোখে তাই দিয়ে চেয়ে দেখো দেখো না সে ভাঙ্গা মনে আমারও আছে কত আশা বেবুনার বারণ তোমার খুলে দিলাম আকাশ নীলে ডানা মেলে দিও তোমায় ডাকে তোমায় হেঁটে না তাই কাইসা কক আं सान मुसुगो borok munaisoni asol soritra hayangkeba borokni asol rong siban musukla hangke nirok rang solo rodi buino kabang kabang ke haikeba rang haine tamai sasnai bagai rodi o rang baina borok munaisoni karakter tomong samong bebohar bahai bo sijago asokno koya musuga jefano kaisa limit tongo do jefano kaisa limit tongo hani bangini ma sao borok munaisoni kolotoi khiklai mani o ra no hai kalai tete khlaioi khoros khaiyani ta naidi ta bo hai borok rok hingkhe jero bipot kotoma klai nai afro hingkhe kaisano nong help sai bo tei help maya nong bono bo hake thokogo bono bo hake thokogo bono bo hake thokogo o thokokjaknai borok rok borok jero ekota ang pailai hangkhe jero toma ongnai bono ang bo siya nang bo siya kebo siya tabo hingkhe ani nokra bari rok saf khaibele ha haifano nokla bwskang rok ungkha tongkha do sapta kaisa kainui swkchung nai kheno ang nokra bari saf khaimano tabo hingkhe watui rok thak salai hamba kisalai chollish naisi amo haikhe kolotoi rok khiklai nango haikhe rogi sugi rok kom wngkha ta hai no sok asok tongmani sai mobile ekhai tongmani sai nokra bari saf khai di lama saf khai di bo haikhe jefra busy khe tongla hangkhe bwkha rok ekdom mind fresh khe tongla ta mobile ekhraio video naio chamung naio tv naio bo hai rok khe tongmani sai bo hai rok khe tongmani hinkhe hai bwkha rok tongthai ang wani sotra bangol khungba boforo bar sini bo buba naile naibele kisa ani bwsang jora boro ani bwsang kangkhung jora sing tongha tabuk sashi balio ordek mordek hingkhe thuisi tongbali hata naile tabuk sashi bwkrui sashi ongya toma sashi dorok kheba lokma langbo thuisi tongbali hamatro le tumuno mwthai khe tongma.